Siema! Właśnie przyszła nowa kamera DJI Osmo Pocket 3. Jadę do studia zrobić unboxing i za chwilę wam coś pokażę, bo mamy do zrealizowania misję. Jedziemy! To jest nasza misja. To jest nasza misja, ta zaparowana lampa. No, już raz to robiłem, to będzie całkiem niezłe wyzwanie. Musimy to ogarnąć, włożyć tam taki osuszacz. No, trzeba zdemontować cały zderzak, pokrywę dolną, trzeba odpiąć, odkręcić zderzak. Tutaj jeszcze taką osłonę, żeby się dostać w ogóle do tyłu lampy, żeby ją wykręcić, bo tam w ogóle nie ma miejsca, żeby cokolwiek zrobić. No to się stało, jak oddałem na takie poprawki lakiernicze. NK ostatnio, nie wiem, czy po prostu nasiąkł ostatnio osuszacz, który wcześniej tam użyłem, czy wypadł chłopakom. No ale tak, oddałem furę do ogarnięcia i zgadnij co? Niecały tydzień po oddaniu rozwaliłem samochód. No, dobra, mamy gadżet. Nie jestem pewien, czy ten gadżet będzie dobry, bo to jest taki wkład, pochłaniacz wilgoci. Wcześniej zamawiałem taki wkład na Allegro i zamówiłem też z tego samego miejsca, ale no już mi przyszła kamera i chciałem to zrobić dzisiaj, więc udało mi się taki w ogóle pochłaniacz w Carrefourze kupić. Jedziemy do studia. No, to muszę zabrać. W ogóle chyba muszę do fryzjera późno. Trochę już zarosłem. Plan jest taki, że tutaj sobie statyw pociągnę trochę do góry, zostawię światło dzienne i rozświetlę tego softboxa. No generalnie unboxing będzie robiony pierwszy raz. Zobaczymy, jak wyjdzie. To działam. O, tu jeszcze mam taką lampkę jedną. O, trochę już jest przypał. Przepał albo przypał. Widać teraz tylko moje ręce. Może sobie jeszcze rozstawię telefon, żeby mnie było gdzieś widać, jak gadam. Dobra, ogarnę jeszcze na drugą kamerę. Mam taki mikrostatywik. Generalnie on jest na telefon i tak dalej, ale mam już sprawdzone montowanie pod tą kamerę i zaraz będzie mnie widać. Dobra, jestem gotowy. Tutaj wszystko ładnie. Narzędzie prawdziwego unboxingowicza. Nożyk elegancki. Wekman. Kupiłem w Action, polecam. Zamówiłem też przystawki, więc też sobie je dzisiaj przetestujemy. Jeszcze ich specjalnie czekałem w ogóle 3 czy 4 dni na to, żeby skompletować wszystko, żebyśmy mogli razem doświadczyć tego unboxingu, więc moje reakcje będą prawdziwe. Dobra, no to zaczynamy od czego? Od kamerki. Tak, zamówiłem sobie ładowarki 3 na USB-C. Zamówiłem sobie jeszcze karty bezpośrednio u DJI'a, microSD 128 GB. Nie robiłem żadnego researchu, po prostu były gotowe, więc zamówiłem 3, bo mi są 3 potrzebne. Jedna do Osmo, druga do drona, trzecia do 360. Dobra, to tak, tutaj mamy karciochy. No i jest piękny, piękny. Swoją drogą jeszcze używam takiej apki GFX30, w której mam podgląd bezpośrednio na telefonie. A właśnie jak to pokazywałem, to się rozłączyła ta kamera. O, dobra, już działa. I cały czas jest w zapisie. Nie mogę się doczekać. Jakiś boksik. To jest chyba wszystko, na czym nam zależy. Tu jest case'ik. Elegancki. No i tu mamy najważniejsze. Cześć, kochany. Ale fajnie. Elegancka. Wow. Pierwsze uruchomienie. Już się włączyła. Już kręci. Nie no, szok normalnie. O, dobra, tak się włącza. Mikrofon. Ładny. Tyk. Tu mamy w zestawie jeszcze dodatkowa bateria. Elegancko ze złączem. Mini tripodzik. Mikruś taki. I
mocowanie na gwint. No fajnie. A i to już też jest złącze USB-C, żeby można było ładować i tu jest złącze. Co tu jeszcze mamy? Kotka na mikrofon. I smyczkę. O, fajny ten kotek. I on się tak fajnie tutaj podłącza do tego. O, sprytny. O, do mini jacka się podłącza. I kabel. O, magnes. O, właśnie byłem ciekawy, jak to w ogóle wygląda. Mikro magnesik taki. Aha, i to się z drugiej strony mocuje. I to się po prostu... O, wow! Czyli to się po prostu tak mocuje. Cyk. No, to jest fajne. To jest fajne. Podoba mi się. Jest tu jakieś miejsce na to? Nie ma. Jest tylko na filtr. To nie jest filtr, tylko to jest nakładka poszerzająca ogniskową. To co, uruchommy sobie tą kamerkę. Zobaczmy sobie, jak to działa. Włączamy. No i jest konfiguracja. Przejdę sobie przez konfigurację. Ściąga mi się aplikacja, ale jeszcze w międzyczasie teraz mamy przystawki. Spore całkiem. Ulanzi Camera Mount. Przystawka z mocowaniem na NATO i na gwint 3/4. Fajne etui, takie tutaj w zestawie. Dobra, nieźle to wygląda. Ale to jest ładnie zapakowane. Taka przystawka, całkiem spora, na wielkości dłoni jest tak naprawdę. Pompeczkę ma, elegancką. Tu jest takie mocowanie. No, wygląda to całkiem porządnie. I jeszcze tutaj jest taka nóżka pod mocowanie na to i klucz w zestawie. Mocowanie, przystaweczka, coś takiego. No i mam plan, żeby tak, do jednej tej przystawki przymocować osło, a drugą zabezpieczającą przymocować tutaj pod to mocowanie. Więc rozpakuję teraz jeszcze drugą. Zobaczymy, czy to będzie działało. Teraz tak, skręcam sobie to jedno i teraz... Dobra, i teraz plan jest taki, żeby wziąć sobie osmo, przyczepić sobie to mocowanie w ten sposób i doczepić je tu, w tym miejscu. I teraz tak, na to mocowanie, na to, dokładnie jak sama nazwa wskazuje, przyczepiamy sobie przystawkę w ten sposób. Wygląda to mniej więcej tak. I teraz druga przystawka, którą mocuję sobie analogicznie, ale teraz chcę ją przykręcić do tej przystawki. Czy to się uda? Nie uda się, za krótkie to jest. Więc muszę chyba Magic Arma sobie kupić do tego, żeby mi się to elegancko przykręciło. A mam pomysł. Mam jeszcze takiego Magic Arma z Mulriga i on ma z dwóch stron gwint. Z jednej i z drugiej strony ma gwint, bo to mocowanie Ulanzi ma mocowanie na to w tym miejscu i z drugiej strony gwint. Długością są podobne, ale jak ma z dwóch stron gwint, to mogę tym samym sobie ją podłączyć tu. Podboczne mocowanie, a nie tutaj u góry. Dobra, więc teraz zrobimy tak i czy to zagra? Trochę jest to ograniczony ruch i trochę blisko będzie musiało to być, ale myślę, że tam na jakieś pierwsze próby nie będzie tragedii. Dobra, udało się. Tu wpinamy. Dobra. I tutaj mam jakieś takie pole manewru. Mogę tym samym go sobie spiąć i przymocować. No jestem ciekawy, jak to będzie działało na samochodzie. Będziemy to sprawdzać. To teraz tak, jeszcze sprawdźmy, bo od tego zależy powodzenie naszej misji, czy ten wkład będzie ok. Tak, dobra. To będzie ok.
Ten woreczek będę musiał częściowo opróżnić. Git. To ja sobie odpalę teraz kamerę i przepnę się na Osmo i zobaczymy, jak Osmo nagrywa i jedziemy misję realizować. I teraz właśnie nagrywam się już z mikrofona Osmo. Kompletnie nic nie ustawiałem, nic nie robiłem. Na podglądzie wygląda to całkiem nieźle. Kliknę sobie, żeby śledziło moją twarz. Śledzi? Nie. Podwójnie chyba muszę kliknąć. O, dobra, i pokazało się. No, przyznam szczerze, że całkiem nieźle to wygląda. Przejdę się może chwilę. O, ale to szybko chodzi. Cyk, o, widać mój setupik, ale cały czas śledzi moją twarz. Kompletnie nic nie ustawiałem. Nie wiem w ogóle, jak się korzysta z tej kamery. Ledwo ją uruchomiłem. Pochłaniacz mamy ogarnięty, więc teraz, no co, jedziemy realizować misję i ogarnąć parującą lampę. No i ja w międzyczasie będę testował kamerę Osmo. Zostawiam tutaj FX30, zostawiam tą drugą kamerę, biorę backupowo tylko sobie telefon, no i zobaczymy, jak ten materiał wyjdzie. Ja pewnie przy montażu potem będę wyciągał jakieś wnioski. Jeszcze mnie ciekawi tylko ta nakładka poszerzająca. No. Jaram się tu kamerą, no zobaczymy, czy jest tak, jak mówią na tych wszystkich filmikach, tutorialach. Zobaczymy. Dobra, ubrałem się, udało mi się też tą aplikację podłączyć. Czapkę założę. Zimno. Przystaweczka jest. Ty, no nieźle działa ten tracking. Tu jest ciemno, low light. Strasznie wygląda ta lampa. Tu zaparowana. Totalnie jakby nie wiem, czego się spodziewać po tej kamerze. Mam przystawkę. Testujemy. Do szybki. Chyba muszę docisnąć mocniej. Dojechałem na miejscówę, przebieram się w centrum handlowym. Wcześniej już to tutaj robiłem, mam nadzieję, że mnie nikt stąd nie wygoni. Nakładam bluzę, może się nie przeziębię tutaj. W ogóle zaraz obok jest mikrofon. Nie mikrofon, tylko głośnik wielki, który napierdziela w opór. Megazordy. Jeszcze, żeby się nie przeziębił, to sobie założę komin. Mikrofon w ogóle leży tutaj. No i teraz nie wiem, gdzie go przypnę. Teraz sobie magnesik wezmę. No dobra, tu sobie go przykładam. Cyk. O i dobra, powinno być git. Nie wziąłem worka. Wszystko wziąłem. Tylko właśnie od tego zależy powodzenie tej misji. I tego zapomniałem. Jest. Misja zakończona sukcesem. Mam osuszacz. Będzie potrzebny na samym końcu. Sprawa wygląda następująco. Muszę się dostać tu, do lampy. Do tej srebrnej blaszki muszę się dostać. Muszę teraz tak, no przede wszystkim odpiąć akumulator, czym się zaraz zajmę. Zdjąć tą pokrywę. Tu odkręcić, no ale to wiadomo. Tutaj pod spodem muszę wypiąć te zaczepy, żeby móc wypiąć w ogóle zderzak. Muszę przejść tu, wypiąć te elementy, te zaczepy i tutaj śrubę wykręcić, żeby wykręcić zderzak, to samo z drugiej strony, żeby w ogóle dostać się do reflektora, żeby go wykręcić. Ostatnim razem jak go ściągałem, to mi z całą lampą wyszedł. Nie wiem jak będzie teraz, no ale dobra, to zaczynam działać i zobaczymy. A lampa teraz wygląda tak. Hardcore. A lewa wygląda tak. Elegancko. Jestem w ogóle profesjonalnym mechanikiem. Zestaw narzędziowy z Ikei. A tutaj prawdziwy zestaw mechanika Yato. Zaczynamy od akumulatora. 10. Klucz, który zawsze ginie. O, dobra. Kolejny etap to wypięcie tutaj zderzaka od góry. O, dobra. Kolejny etap zdjęcie tych spinek, wypięcie tych spinek na dole. A jak tu kamerę położyć? Przyznam szczerze, że tak jak ją używam, to jest świetna. Ma nóżki, cyk, podlód jest zarąbisty. Tak to wygląda. Zatrzaski, tam jeszcze na dole wszystkich nie zdjąłem. Po środku jeszcze są takie 3 śruby, które też trzeba odkręcić, które trzymają pokrywę. Swoją drogą zarąbiście wygląda ta pokrywa, w ogóle cały silnik osłania i jest taka sztywna, fajna.
teraz jeszcze tylko 2 i będę mógł wypinać. A może spróbuję, bo ja muszę tylko jedną. A może spróbuję po prostu wypiąć go z tej strony i mieć już temat załatwiony. Ostatni raz przecież robiłem w 2 lampach, teraz tylko w jednej. No to co? Chwila prawdy. No. Trochę się boję, ale jak szarpniesz, to się nic nie stanie. Czy ona się tu trzyma na zatrzaskach już? O dobra. Git. Dobra, jest sukces. Teraz czas przejść do wkładania osuszacza. W tym miejscu to muszę odkręcić, tu go włożyć i to wystarczy. Strasznie zaparowana. No i zestaw Ikei się przydaje. Zobaczmy, czy ten osuszacz jeszcze tam jest. O, fuck, jeszcze jest. Stary osuszacz. To nie wiem, co z tą lampą jest. Nie no, wysypało się? Nie wiem. Jak wiesz, o co chodzi, ten pochłania do wilgoci, co on potem się roztapia, czy co? Ale jest mokro, turbo mokro. Z zewnątrz było widać, że coś jest nie tak. On także spróbuje napchać tam na maksa, ile się da tego osuszacza. A mam nadzieję, że już nie będzie mnie czekała taka kolejna akcja, żeby to robić. Fuck, chyba aż tak? Co jest z nią nie tak? Teraz tak, no całego tego woreczka nie jestem w stanie tam wsadzić. Jest turbo wielki, a ta dziurka jest bardzo, bardzo, bardzo mała. Mi się to udało wcześniej takiej wielkości wsadzić mniej więcej, więc część muszę odsypać, no ale chyba nie za dużo, żeby to pochłonęło tą wilgoć. Taki proszek to jest. Nie wiem, może on się rozpuszcza po kontakcie z wodą. Zmniejszyłem go dosyć mocno, tyle odsypałem. Muszę jeszcze odsypać. Jak najmniej chcę tego odsypać, żeby to zrobiło, co ma zrobić. Chociaż tam jest tego tak mało już, że nie wiem, czy to zadziała. Jest tu. Wsadziłem go, gościa. Dobra, zamknąć się zamknęło bez problemu. Zakręcam i składam. Samochód wygląda jak po ładnym strzale teraz. Podczas takich akcji zawsze jakieś zatrzaski polegają, więc kupiłem sobie jakiś taki zestaw na takich zatrzasków, no całą skrzynkę. Misja zakończona sukcesem. Nie było to łatwe zadanie, ale się udało. Mam nadzieję teraz, że lampa będzie wyglądała lepiej. Sprzątam, ogarniam. No i jedziemy jeszcze zobaczyć, jak Osmo sprawdza się podczas nagrywania z zewnątrz w trakcie jazdy. Dobra, elegancko ogarnięte wszystko. Fura gotowa, może nie jak nowa, ale mam nadzieję tutaj, że ten osuszacz już swoje robi. Jeszcze nie widzę efektów, bo bardzo mokra jest, zresztą no, tu aż ścieka po prostu ta woda. Ale po paru godzinach spokojnie myślę, że będzie już widać efekt. Przebrałem się jeszcze i w ogóle udało mi się podłączyć apkę do telefonu i teraz normalnie mam podgląd na żywo z telefonu i mogę sobie w ogóle sterować tą kamerą. O, w ogóle poziomo jak sobie zrobię, to mam jeszcze lepszy widok. Ustawiam sobie ekran tracking, o, i elegancko mnie śledzi. Dobra. 11% na Osmo. Mało prądu zostało. Jedziemy przetestować jeszcze kamerkę na zewnątrz i zrobię jakieś tam krótkie podsumowanie. Zostało mi dosłownie 10% baterii, więc mam bardzo mało czasu, żeby to zrobić, więc teraz tylko sobie szybko poprzecinam i zobaczymy, jak to wyjdzie. Sprawa wygląda tak, że nie do końca wiem, gdzie przymocować tą przystawkę. Bo teraz tak, tutaj jest zakrzywione, tu mógłbym do szyby dodać, ewentualnie tak, tutaj do zderzaka byłoby też git, a z kolei drugą wtedy musiałbym zaraz obok dać, w ten sposób. Jakoś by to miało punkt zaczepienia. Z kolei tutaj na rogu, no też mógłbym dać wtedy 2, ale montując tu mam większy pole manewru, a najlepiej to w ogóle jak na haku sobie ogarnę. Dobra, to zrobię to tu. Mam nadzieję, że ten wypięty
Zrobię to z drugiej strony. I na tym pękniętym zderzaku tego nie robić. I zobaczymy. Przetrę to sobie szmatko elegancko i zobaczymy, jak to wyjdzie. Tutaj to przymocuję w ten sposób. Jest tak, gdzie jest ta główka? Ta główka jest tu, żebym drugie mógł przymocować. I teraz tak. Próbuję, przystawka. Tak. I to już jest full. Trzyma się? Fuck. No dobra. Trzyma się. Tu mam drugą. I tu muszę w miarę w zasięgu to ustawić. Dobra. Spróbuję. Udało się. Teraz tak. O, ze starości trochę pęka. To skręcam na maksa, żeby trzymało. Wygląda całkiem legitnie, no nie wiem, zaraz zobaczymy. Dobra, zamocowałem sobie osmo. Wygląda to mniej więcej tak. Odpalony. Są mi 6% baterii. Dobra, tylko chwilkę, szybko nagrywam, odpalam i zobaczymy, jak to wygląda. Zrobiłem takie ujęcie w trakcie jazdy, coś tam próbowałem strakować jeden samochód, ale teraz jeszcze chcę przyczepić go z przodu i zobaczyć, jak mi wyjdzie takie ujęcie na przykład mnie jadącego gdzieś tam z maski, więc teraz przemontowuję te przystawki. Na razie wygląda ok, ale to muszę wziąć umówić się z kimś, jakiś samochód nagrać, żeby to naprawdę tak dokładnie przetestować. 4% baterii, no na końcówce jestem, ale zaraz zobaczymy, jak to będzie fajnie wyglądało. Mocowanie przepięte na maskę z przodu. Jeszcze tego nie włączałem. Wygląda to tak. Mniej więcej. Tutaj to przymocowałem. Przystawki się trzymają. No przyznam, że jestem bardzo miło zaskoczony, ale dobra. Włączam Osmo. Kamera jest na masce. Przekręcam, siadam do samochodu. Włączam sobie tracking. O, na kamerce. Zobaczymy, czy on złapie limit w ogóle w tą stronę. Cyk. Wsiadam sobie do samochodu. O, ale to dobrze wygląda. Cyk. Teraz sobie szybko jeszcze chlapnie tu. Jestem. Ty no. Nieźle to wygląda. No i wyjeżdżam. A po drodze mi się rozładowała już kamera na maksa. Dojechałem już do studia, wszystko rozmontowałem. Kamerka jest tu. Tak, dosyć solidnie to w ogóle wygląda, jak się tak ją zaryguje, może tak to ujmę. Muszę ustawić kamerę, ustawić sobie setup cały, trochę tu ogarnąć, bo na unboxingach robi się straszny bałagan. Witam już w studiu, już wszystko ogarnąłem, postawiałem. Przede wszystkim najważniejsze, że udało nam się zrealizować dzisiejszą misję z powodzeniem. Wrzucam tutaj fotki, jak to wyglądało przed i po kilku dniach, jak już ten osuszacz zaczął działać. Mam nadzieję, że te zdjęcia wyglądają tak, że jestem zadowolony z nich, ale teraz nie wiem, mam nadzieję, że będę. Jeśli chodzi o Osmo, no to przyznam szczerze, że wyciągnąłem ją prosto z pudełka, tak jak zresztą widziałeś. Ta kamera po prostu działa. Cały film, jaki widziałeś, tak naprawdę jest nagrany Osmo z ustawieniami prosto z pudełka. Jedyne co przestawiłem, to ustawiłem, żeby nagrywał w 4K 24 fps-ach i to była moja cała robota. Wyciągnąłem też mikrofon, który od razu podłączyłem. Nie wiem jeszcze, nie mam zielonego pojęcia, jak ten dźwięk będzie wyglądał, ale na pewno zaraz Mateusz z przyszłości tutaj się pojawi i szybko to skomentuje. Dźwięk jest ekstra. Tak jak zresztą słyszałeś, musiałem go tylko trochę podbić o 15 dB. W całym filmie jest trochę cicho, może to z powodu jakichś ustawień. Ja jeszcze do tych ustawień nie doszedłem, jeszcze tego nie sprawdzałem, ale zacząłem sobie montować mikrofon na tym etui i korzystać z tego etui jako takiego sticka do mikrofonu i to też super działa, można z tego, nie wiem, można na przykład robić wywiady z kimś i przekazywać mikrofon dalej. Wracamy do filmu. Przystawki
Na zdjęciach wyglądały porządnie i wcale się nie rozczarowałem. Mam nadzieję, że ten setup pozwoli mi teraz zacząć już realizować ujęcia podczas jazdy samochodem. Będę po prostu katował i cisnął tą kamerę na maksa, żeby wyciągnąć z niej wszystko. Bardzo poręczna, naprawdę kieszonkowa. Ten joystick jest turbo przydatny. Korzystanie z tej kamery, jak włączanie, teraz się włączyła w momencie, włączanie, przekręcanie sobie kamery na przód, na tył, to jest dosłownie błyskawica. Na pewno będę robił jeszcze jakieś kolejne testy z tą kamerą. Przetestuję na pewno jakieś ujęcia, jak wygląda D-Log tutaj. Pewnie jakieś zrobię porównanie sobie FX30 kontra Osmo. To tyle. Dzięki, że byłeś ze mną. Fajnie jeszcze raz, że udało nam się zrealizować dzisiejszą misję. Jak Ci się podobało, zostaw łapki w górę, komentarz, jeśli masz jakieś pytania do mnie i jeśli chcesz się czegoś dowiedzieć na temat Enki, zapraszam do komentowania. Subskrypcja też mile widziana, jeśli tego nie robisz i dziękuję. Do zobaczenia, piąteczka, do następnego.